الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Jemaah salat maghrib yang dirahmati oleh Allah, kami ucapkan selamat datang ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum fil Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jaya Wikrama Palembang. Alhamdulillah hari ini Rabu malam Kamis 15 Oktober 2025 Masehi atau bertepatan dengan 24 Rabiul Akhir 1447 Hijriah. Mari bersama melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Adapun selaku tugas pada hari ini, azan telah dikumandangkan oleh Al-Ustaz Amril Nurman SAG dan sholat akan diimami oleh Al-Ustaz Abul Khair SSI Al-Hafidh. Dilanjutkan cawisan ba'da sholat bersama guru kita Al-Ustaz Kiai Haji Dr. Andes Syarifuddin Ya'qub MHI dengan pembahasan kitab Al-Fiqh Al-Islami wa Adilatuhu. Untuk ketertiban dan kenyamanan beribadah, jamaah diharapkan untuk tidak mengaktifkan handphonenya dan barang milik jamaah harap dijaga sendiri atau dititipkan pada tempat yang telah disediakan. Dan kami himbau kepada para jamaah untuk berniat iktikaf ketika memasuki masjid serta dapat mengikuti rangkaian zikir dan doa bersama imam sampai dengan selesai. Demikianlah harap dimaklumi. Atas perhatiannya kami pengurus Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jaya Wikrama Palembang mengucapkan terima kasih. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima rangkaian ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أقامها الله وأدامها ما دامت السماوات والأرض سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة
النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم
متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، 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 اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي يا ربي يا ربنا يا معبود. سبحان الله، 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 سبحان الله.
سبحان الله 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 العلي العظيم وبحمده الكريم دائما أبدا الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال وفي كل حال وبنعمة الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله العظيم يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا وافي الله يا كريم أنت الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله موجود لا إله إلا الله لا إله إلا الله معبود لا إله إلا الله لا إله إلا الله مقصود لا إله إلا الله لا إله إلا الله عظيم لا إله إلا الله دائم لا إله إلا الله لا إله
إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله وكرمه من الآمنين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين يا مجيب السائلين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة وغفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah dengan izin dan ridho Allah kita dapat berjamaah maghrib di masjid yang mulia ini. Dan kaji kita teruskan. Salawat dan salam semoga dilimpahkan buat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau. Untuk barokahnya kaji kita ini, mari kita sama awali membaca di hazihin niyah wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak dan Ibu, khusyuk dan hudur di dalam melaksanakan sholat itu menurut pandangan ahli fikih, kita merujuk kepada kitab Al-Fiqhul Islam wa Adillatuhu Wahbaz Zuhaili, adalah sunat hay'ah. Sunat hay'ah ini artinya kalaupun terlupa melakukannya, sholatnya sah dan tidak harus sujud sahwi. Beda dengan sunat muakkad. Kalau sunat muakkad terlupa melakukannya, sholatnya sah, tapi harus sujud sahwi 2 kali sebelum salam. Nah, termasuk tadabur. Tadabur itu memahami makna dari apa yang dibaca di dalam sholat. Jadi khusyuk itu hudur, menghadirkan hati, merasa berhadapan dengan Allah yang maha melihat dan menenangkan seluruh anggota tubuh, itu khusyuk. Hudur hati ini hadir bahwa menurut Rasul sallallahu alaihi wasallam, pandanganmu ke tempat sujud, jangan menoleh karena Allah sedang memperhatikanmu. Allah memperhatikanmu selama engkau tidak menoleh. Nah, khusyuk, hudur, tadabur, memahami apa yang dibaca itu sunat hay'ah dalam pandangan ulama fikih. Tapi dalam pandangan ulama tasawuf, syarat sah sholat pada batin itu. Jadi syarat sah sholat pada batin menurut pandangan ulama tasawuf. Jadi kita meninjaunya dari secara komprehensif ya, menurut ilmu fikih, ulama fikih dan ulama tasawuf. Jadi syarat sah sholat pada batin ini ada 6. Pertama, hudur qalbi. Jadi hati ini hadir ketika melaksanakan sholat itu, tidak boleh berpaling. Ada alasan ulama tasawuf ini. Nabi kita Muhammad SAW bersabda, Innallaha muqbilun alal musolli malam yaltafit. Rawahu Abu Daud wa Nasai. Sungguhnya Allah menerima sholat orang yang sholat itu selama hatinya dan anggota tubuhnya tidak berpaling. Jadi khusyuk itu. Nah, berpaling ini kan sholat yang ada 4 tingkatan itu. As-sholatu ma'al ghaflah, as-sholatu ma'al yaqdo. Dua-duanya ini berpaling. As-sholatul ma'al yaqdo ini kasus orang Badui, orang kampung menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, kami ini petani gandum. Waktu sholat teringat gandum di ladang yang belum selesai kami tanam. Jadi badannya sholat, mulutnya, lidahnya mengucapkan ucapan sholat, tapi hatinya teringat di ladang
yang gandum belum selesai ditanam. Apa sholat kami batal ya Rasul? Tidak, kata Rasul, sholat kalian tidak batal. Nah, dari aspek fikih itu ya. Tapi cepat-cepat kembalikan ingatan kalian bahwa kalian sedang sholat, sedang berhadapan dengan Allah. Nah, ini syarat sapada batin itu menurut ahli tasawuf. Yang kedua, at-tafahum, yang dibaca, paham apa yang dibaca, itu syarat sapada batin. Dan tafahum ini, tadabur ini menunjang untuk lebih khusyuk ya, dengan memahami maknanya. Makanya kita berupaya untuk lebih meningkatkan kualitas dari sholat kita. Paham mulai dari takbiratul ihram, kemudian doa iftitah, surah Al-Fatihah, dan ayat yang dibaca dipahami, ditafahum. Apalagi ketika membaca surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah itu kan dialog. Jadi konsentrasi kita sedang berhadapan dengan Allah dan sedang bersahut-sahutan dengan Allah. Itu yang perlu diperhatikan itu ya, supaya sholat kita ini bermakna. Dan dalam hadis kudusi itu dinyatakan Allah, usimatis sholat baini wa baina abdi nisfain wali abdi masa'ala. Aku bagi dalam sholat ini antara aku dengan hambaku dua bagian. Bagi hambaku dia memperoleh apa yang dia minta. Fa idza qalal abdu, apabila hambaku mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Allah langsung dijawab Allah, hamidani abdi, hambaku memujiku. Ketika hamba mengatakan ar-rahmanir rahim, yang pengasih dan penyayang. Nah, pengasih penyayang ini kan ar-rahman ar-rahim. Ada 100 rahmat. Satu rahmat saja dengan sifat ar-rahman itu dianugerahkan Allah di muka bumi ini, seluruh makhluknya kebagian rezeki ya, sejahtera. Ayam menyayangi anaknya, harimau menyayangi anaknya, itu dengan sifat ar-rahman Allah ini. Bugot itu ya, bugot itu kan anak gagak. Begitu menetas dari telurnya tidak punya bulu. Jadi induk gagak itu merasa bukan anaknya, dibiarkannya, tidak dikasihnya makan. Tapi bagaimana kebijakan Allah? Selama tidak berbulu itu keluar cairan dari badan bugot anak gagak ini. Cairan ini memancing serangga dan ulat berdatangan. Jadi itulah makanan bugot. Jadi rezeki itu didatangkan Allah. Nah, itu namanya tajrid ya. Tajrid itu rezeki itu didatangkan Allah, bukan orang yang mencari rezeki itu menjemput bola, bukan begitu ya. Yang menjemput bola itu asbab. Nah, lihat saja cicak itu. Jadi nyanyian tuh. Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk. Hap, lalu ditangkap. Nyamuk datang gitu. Nah, jadi kalau kita yakin, utamakan ibadah dulu, baru rezeki. Ya, ibadah dulu. Selama ini mungkin yang penting rezeki dulu, baru ibadah. Adalah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa bertakwa kepada Allah, Allah berikan jalan keluar dari kesulitannya, dan Allah berikan rezeki dari jalan yang tidak diduga. Yakin itu. Rezeki itu sudah ditentukan Allah. Jadi prioritaskan ibadah dulu. Kita sudah jelaskan apa tuh ibadah. Tugas pokok kita ini kan beramal ya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang menciptakan ada kematian, ada kehidupan ini untuk menguji siapa di antara kalian ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Jadi tugas pokok kita ini beramal. Tapi amal itu apa tuh? Harakatul jasad wal qulub, gerakan anggota tubuh dan badan. Makanya Allah lengkapi kita ini dengan 7 anggota tubuh. Lidah, mata, telinga, parat, perut, tangan, kaki.
Bergerak itu beramal. Tapi kapan nilainya ibadah? Apabila gerakan anggota tubuh dan hati kita itu berpedoman dengan syariat yang baik, hukum-hukum Allah yang baik. Itu berpahala niatnya dan nilainya ibadah, ya. Jadi mencari rezeki itu ibadah bukan? Ibadah. Ya. Bergerak kita mencari rezeki itu ibadah itu. Dan kata Rasulullah SAW, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu alal miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'zamu darajat anfaqtahu ala ahlik. Jadi 1 dinar engkau belanjakan untuk jalan di sabilillah, fi sabilillah. 1 dinar engkau belanjakan untuk fakir miskin. 1 dinar untuk keluargamu. Yang besar derajatnya adalah yang engkau berikan pada keluargamu. Jadi niatkan ibadah mencari rezeki itu. Artinya berpedoman dengan yang halal. Kan dalam surah Al-Munafiqun itu, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Hai orang yang beriman, janganlah karena harta-harta kamu dan karena anak-anak kamu melupakan kamu untuk ingat kepada aturan-aturan Allah, halal haram haram. Tidak boleh. Jadi rezeki itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika Ar-Rahmanir Rahim, ya, dengan satu sifat, satu rahmat saja dengan sifat Ar-Rahman Allah, seluruh makhluk ini kebagian rezeki. Sedangkan Ar-Rahim itu 99 rahmat akan dianugerahkan Allah kepada hambanya yang beriman dan takwa pada hari akhirat kelak. Ketika Ar-Rahmanir Rahim, qala Allah asna alayya abdi, hambaku bersyukur kepadaku. Ketika hamba mengatakan Maliki yaumiddin, yang memiliki hari pembalasan, hari mahsyar. Hari mahsyar itu tidak bisa apa-apa kita. Bahkan digambarkan Rasul ketika Ibunda Siti Aisyah bertanya, sampai-sampai orang tenggelam dengan keringatnya sendiri masa penantian itu, batas leher, lama antrinya. Tidak ada yang memperhatikan orang lain. Nah, karena itu jawab Allah ketika hambanya mengatakan Maliki yaumiddin, yang memiliki hari pembalasan, majadani abdi, hambaku berserah diri kepadaku, tinggal menanti rahmat Allah. Ketika Maliki yaumiddin, ketika hamba mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, padamu kami menyembah dan kepadamu kami minta tolong, langsung dijawab Allah, hazali abdi wali abdi masa'ala. Ini bagi hambaku, hambaku memperoleh apa yang dia minta. Apa yang diminta hamba ketika sholat baca Fatihah itu? Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Belum dijawab Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang telah engkau beri nikmat pada mereka. Siapa yang diberi nikmat oleh Allah pada mereka itu? Minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassolihin. Tadi Maliki yaumiddin, sudah Maliki yaumiddin itu terlewat tadi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, padamu kami menyembah, padamu kami minta tolong. Langsung dijawab Allah, hazali abdi wali abdi masa'ala. Ini bagi hambaku, hambaku memperoleh apa yang dia minta. Apa yang kita minta? Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Belum dijawab Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang telah engkau beri nikmat atas mereka. Belum dijawab Allah. Ghairil maghdubi alaihim, bukan yang engkau murkai. Siapa yang dimurkai Allah itu? Menurut Rasulullah SAW itu Yahudi. Kenapa? Karena Yahudi tidak mengakui Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Muhammad SAW. Ya. Sesudah ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dan bukan pula jalan yang sesat. Siapa yang sesat itu? Yang sesat itu Nasrani, kata Rasul. Karena laqad kafarul ladzina qalu innallaha huwal masihu ibnu Maryam.
Sungguh kafirlah mereka yang berkata Tuhan itu adalah Isa bin Maryam. Nah, sudah itu baru dijawab Allah, hazali abdi wali abdi masalah. Ini bagi hambaku memperoleh apa yang dia minta. Baru kita mengucapkan amin. Nah, amin itu perintah Rasul ya. Iza amanal imam fa aminu. Apabila imam mengucapkan amin, ucapkanlah amin. Sehingga apabila ucapan amin kalian itu serentak dengan aminnya malaikat, Allah hapuskan dosa-dosa kamu sebelum ini. Jadi itu dialog ya. Nah, tadabbur ini, tafahum ini memahami apa yang dibaca tadi, bahwa sedang berdialog dengan Allah SWT. Kemudian yang ketiga, syarat sah sholat pada batin itu at-ta'zim, akan kebesaran Allah. Jadi memuliakan Allah, hormat kepada Allah. Makanya kita ketika akan menghadap Allah bersuci dulu, berwudu, membersihkan seluruh tubuh ini dari najis, kemudian berpakaian yang bersih dan suci. Pakaian ini jangan ada yang haram ya. 1 dirham saja haram dari pakaian yang kita pakai sholat, kata Rasul, maka sholat kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi takzim kita. Kemudian simbol takzim itu mengangkat tangan tadi, kita takbiratul ihram, Allahu Akbar, itu simbol takzim ya. Jangan tidak mengangkat tangan, walaupun mengangkat tangan itu sunat hay'ah. Artinya tidak ngangkat tangan sah juga, tapi kurang takzim kepada Allah. Ya, jadi menurut ahli tasawuf termasuk itu syarat sah pada batin ya, takzim. Mengangkat tangan ini di berapa tempat? Kalau dalam mazhab Syafi'i itu di 4 tempat. Ketika takbiratul ihram, ketika akan ruku, ketika i'tidal, ketika bangkit dari tasahud awal, tahiyat awal ya. Dibiasakan itu kalau bermazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab Hanafi cuman takbiratul ihram saja, mengangkat tangan tuh hanya Allahu Akbar, takbiratul ihram saja. Ketika akan ruku tidak, ketika i'tidal tidak, ketika bangkit dari tasahud awal juga tidak. Nah, dalam mazhab Syafi'i ini ketika bangkit dari tasahud awal, dari sujud kedua ya, dan tasahud awal, bertekan di lantai kedua telapak tangan kita, lalu bangkit bertekan di dengkul. Nah, ketika bukan dari tahiyat awal, dari sujud kedua itu duduk istirahat sebentar, tumaknina saja. Temponya setara dengan mengucapkan subhanallah. Jadi dari sujud Allahu Akbar, duduk istirahat, baru bangkit. Ya, itu hanya dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab lain tidak. Kemudian yang keempat, al-haibah, takut akan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi karena takut akan murka Allah, menjadikan seseorang itu hatinya patuh, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang tidak bisa ditawar-tawarin? Kalau puasa, kalau sakit boleh tidak puasa ya, tapi dibayar pada hari yang lain, puasa Ramadan itu. Sholat ini walaupun sakit masih diwajibkan. Jadi hebat ini takut meninggalkan sholat. Kenapa? Karena waktu Allah memfardukan sholat 5 waktu kepada umatnya ini, Allah berfirman kepada Nabi Muhammad SAW, "Iftaradat ala ummatika khamsu sholawat wa hatu indi ahda man hafaza alaihinna liwaqtihinna adkhaltuhul jannah wa man lam yuhafiz alaihinna fala ahda lahu indi." Aku fardukan pada umatmu wahai Muhammad 5 sholat. Aku berjanji pada diriku, kata Allah SWT, man hafaza alaihinna liwaqtihinna adkhaltuhul jannah. Siapa yang melaksanakan sholat ini pada waktunya, aku masukkan dia ke dalam surga. Wa man lam yuhafiz alaihinna fala ahda lahu indi.
Siapa yang tidak melaksanakan sholat ini pada waktunya, tak ada ikatan janji antara aku dengannya. Takut dilepaskan janji oleh Allah, tidak masuk surga ada sholat ini. Makanya meninggalkan sholat fardu dengan sengaja itu berdosa besar. Ya, tapi Allah Maha Rahman Maha Rahim masih diberi peluangnya untuk qada. Ya, jadi mumpung masih sehat, masih bisa segar bugar seperti ini, qadailah sholat-sholat yang pernah tertinggal dulu. Apa dalilnya? Ada yang bertanya, kuat tak dalilnya qada sholat itu? Lah, Rasulullah SAW saja ketika perang Khandaq itu menghadapi 10.000 tentara koalisi, umat Islam ketika itu baru 3.000, menangkis serangan-serangan musuh itu karena Khandaq itu parit ya, tidak bisa mendekat musuh itu dari jarak jauh melancarkan anak panah ini. Sibuk, tidak sempat sholat zuhur, tidak sempat sholat asar, tidak sempat sholat maghrib. Menjelang tengah malam baru usai, ada angin puting beliung, kocar kacir musuh itu, barulah Rasul memerintahkan pada Bilal azan. Sholat zuhur 4 rakaat qada menjelang tengah malam. Sudah zuhur, qomat lagi, sholat asar 4 rakaat qada menjelang tengah malam. Sholat lagi, maghrib 3 rakaat menjelang tengah malam qada. Barulah sesudah itu isya, masih pada waktunya, karena isya ila nisfil lail. Nah, jadi hebat ini, takut melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala ya. Karena Allah tuh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, mengampuni orang yang ia kehendaki atau mengazab orang-orang yang ia kehendaki. Kita takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima itu ar-raja. Ar-raja ini penuh harap, mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena kata Rasulullah SAW, qaribu wasaddidu, suka-sukalah kalian mendekatkan diri kepada Allah, wasaddidu, berpegang teguhlah dengan keyakinan kalian masing-masing. Kenapa Rasul menasihati sahabat seperti itu? Lanjutannya, tidak satu pun kalian ini selamat karena amal perbuatannya. Engkau juga ya Rasul, aku juga kata Rasul, kecuali Allah mencurahkan rahmatnya, kasih sayang Allah. Tadi rahmat ada berapa? 100 ya. 1 di muka bumi ini dengan sifat ar-Rahman, 99 rahmat akan dianugerahkan Allah pada hari akhirat kepada hambanya yang beriman dan bertakwa. Nah, rahmat itu kalau kita bertakwa, nah, takwa ini imtisalu awamirillah azza wajal wajtinabun nawahi sirra wa alaniyah, mengerjakan seluruh apa-apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi larangan-larangannya, baik secara sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan. Dan efektif mendekatkan diri kepada Allah supaya mendapat rahmat ini dengan yang sunat-sunat. Ya, buktinya rahimallahu abdan sholat arba'an qabla al-asri, kata Rasul. Allah mencurahkan rahmatnya kepada hambanya yang melakukan sholat qobliyah asar 4 rakaat. Qobliyah asar itu tidak muakkad 4 rakaatnya itu, tapi peluang Allah mencurahkan rahmatnya. Sholat berjamaah ini kan rahmat. Ketika kita memperhatikan bacaan-bacaan imam, ya, itu merujuk kepada surah Al-A'raf ayat 204. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Maka apabila dibacakan Al-Quran, baik dalam sholat maupun di luar sholat, fastami'u lahu, dengarkan bacaan Al-Quran itu. Wa ansitu, diam perhatikan, la'allakum turhamun, supaya kamu mendapat rahmat. Rahmat itu kasih sayang Allah, termasuk ampunan-ampunan Allah. Dan untuk memperoleh ampunan Allah dengan sholat sunat apa tuh? Sholat sunat qobliyah zuhur 4 rakaat. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Apa kata Rasul SAW? Siapa yang sholat qobliyah zuhur 4 rakaat, bagus bacaannya, bagus rukunya, bagus sujudnya, sholat bersamanya 70.000 malaikat. Dan 70.000 malaikat itu memohonkan ampun sampai malam. Dimohonkan ampun oleh malaikat. Ya.
Jadi peluang untuk mendapat ampunan melalui sholat qobliyah zuhur 4 rakaat. Itu kalau 2 rakaat kurang dosis ya. 4 rakaat. Siapa yang sholat 4 rakaat qobliyah zuhur, 4 rakaat ba'diyah zuhur, Allah haramkan jasadnya dari api neraka. Subhanallah, melalui yang sunat-sunat ini ya. Jadi ar-roja penuh harap rahmat Allah. Dan keenam itu al-haya, yakni malu terhadap Allah SWT apabila malas melakukan ibadah. Sudah dikarunia Allah kesehatan, waktu ya, dan rezeki, mintanya kepada Allah tapi tidak sholat, malu kepada Allah SWT. Bukan itu saja, dan takwa itu melaksanakan seluruh apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi larangan-larangannya, baik secara sembunyi-sembunyi maupun secara terang-terangan. Yang diperintahkan Allah itu kan termasuk dalam rukun Islam itu, syahadat, sholat, puasa, zakat, haji. Semuanya itu malu kalau tidak melaksanakannya. Apabila sudah memenuhi nisab zakat. Nisab zakat itu kan 20 dinar emas. Kalau disukukan 14 suku. Kalau diuangkan katakanlah 10 juta saja satu suku, jadi 140 juta itu nisab. Sudah sampai nisab malu kalau tidak malah menunaikan zakat. Di samping malu, takut dengan murka Allah. Apa murka Allah itu? Jadi munafik gitu. Kalau tidak mengeluarkan zakat. Ini sudah isya ya, jadi sampai di sini dulu. Mohon maaf kalau ada hal-hal yang kurang berkenan, kepada Allah kita mohon ampun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafihu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wasahil lana abwaab fadlika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Jemaah salat Isya yang dirahmati oleh Allah, kami ucapkan selamat datang ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum fil Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jaya Wikrama Palembang. Alhamdulillah, hari ini Rabu malam Kamis 15 Oktober 2025 Masehi atau bertepatan dengan 24 Rabiul Akhir 1447 Hijriah. Mari bersama melaksanakan salat Isya secara berjamaah. Adapun selaku tugas pada hari ini, azan telah dikumandangkan oleh Al-Ustaz Amril Nurman SAG dan salat akan diimami oleh Al-Ustaz Abdul Khair SSI Al-Hafidh. Dilanjutkan pembacaan zikir ratib saman bersama Al-Ustaz Kemas Haji Andi Syarifuddin MAG. Untuk ketertiban dan kenyamanan beribadah, jamaah diharapkan untuk tidak mengaktifkan handphonenya dan barang milik jamaah harap dijaga sendiri atau dititipkan pada tempat yang telah disediakan. Dan kami himbau kepada para jamaah untuk berniat iktikaf ketika memasuki masjid serta dapat mengikuti rangkaian zikir dan doa bersama imam sampai dengan selesai. Demikianlah harap dimaklumi. Atas perhatiannya kami pengurus Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jaya Wikrama Palembang mengucapkan terima kasih. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima rangkaian ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقامها الله وأدامها من دمات السماوات والأرض. سووا صفوفكم بين تسوية الصفوف من تمام الصلاة. أعوذ بالشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون
تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله
إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم أجرنا من النار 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 سالمين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد